Noyo gakorokwa Kibagendi. Bono Kibagendi omuya moroche noroiko rake buna ngenchana. Kibagendi oyo nere omuya oyo. Hey, oyo omuya. Eh. Naende gochiaria abanto aba Asante sana. Tumsifu Yesu Kristo milele na milele. Tiga ng'ondore gosimora na rero nkabe na rero abang'ina ng'ai more nayunga chigokaniokanga marende nayunga chigokaniokanga marende nayu marende nayunga chigokaniokanga marende nayunga chigokaniokanga marende nayu marende mbuya more. Gaki ase engencho ye riire ne chingaki chikominyoka ase obokanyoku obonene mono, mbarenga bagochia gonsabera mpaka etariki 52. Mbuya mono. Togokora, tari togokora kogenda motwe, nchiche nkwane nabang'ina, inche nkwane nabamura, inche nkwane nabagaka, Torosie egwoti yaito y'ekerenyo. Nenyarekane gose? Nenyarekane gose? Mwanche tokore igo ase isemi chiaito, ase agriculture yaito, ase obotugi bwaito. Mbare babwate ng'a Jeremia ngokobwatia ore, Jeremia ngokobwatia Jeremia ngokobwatia ore. Nyasae abasesenie. Arama yane nesabuni. Naende ase ase ebox ase engencho y'echama yaito ya UPA ase rikaratasi riria igo onde namba isano na isato chikura chiane egetuo kiane na inche noo ngocha kobarerwa na abageni aba ekero kegotuo egetang'ani giachire omora gose omora abasoki gose borokia ng'o nao moramo na borobo borokia maria thank Mbuya mono abanto baminto momanye.